Pili ase erieta Benjamin Bogonko. Bono nigo areganirie ogocha amo kw'ebiama ebike ebike erio korosia oboamo bosio bw'obochori bore bosio erio gochia koira eserekari. Koreng'ana na Bogonko nigo arure obosemia gochia ase omogusii bwensi gochia gochora obomo boria bobwate abarai barache kobainyora ase okobakorera amagenderero. Ebiama ebinge bigocha amo bi'amakorosi eserekari. Igo omogusii ominto torigererie buya sana gochia motuga iga buna nchama ki keria torasoe, gose morengo ki oria torasoe, orasoe torabe ase eserekari. Naende onye oyonde kare ekiama gete, takomoruta amagena, ekiagera chikura ngocha chire naende chiere. Oyomino more iga iga nomogocha gotigana nere. Omonto oyo omoraai politician kende engiya egocha gogokonya. Twanchane ekero tokorareria ebiama ebi biaito ao ao, tobe nobomo boria bwaito, totari korutana amagena, tiga kera omonto aseri chinyanya aonie chinyanya chiaye buya, torore omonto oria omuya ogochagurigwa nere togo support.